Pajatu lero ndi pa 1 September 2025, zimene zikutanthauza zoona kuti masiku oti anthu apite kukavota ndeti kwasala masiku 15. Paja chisankho chili pa 16 September 2025. Ndipo potsatira zimenezi, tikuona ndithu kuti andale ali kalikikaliki kuchita misonkhano yokopa anthu ndi cholinga kuti azavotere pa chisankho chimenechi. Ndipo potsatira zimenezi, tinaona ndithu kuti achipani cha Democratic Progressive Party, mosogozedwa ndi mtsogoleri wake amene ndikuti ndi Arthur Peter Mutharika, anachititsa ndithu msonkhano wokopa anthu umene amati mega rally. Msonkhano umene unachitika pa Chilima Mpunga Ground, kumene ndi ku Lilongwe. Tikukhulupirira kuti ambiri tinautsatira bwino msonkhano umene. Ndipo potsatira zimenezi, maka ndithu khwimbi la anthu limene asonkhana ku msonkhano umenewo, zinaonetsa zoona kuti zinabweretsa ndithu nthumazi ku chipani cha Malawi Congress Party, zimene zinapanga force kuti ndithu akapangisenso msonkhano pamenepo. Iwo ndithu anakapangisa pa 31, ndiye kuti a DPP ngati dzulo, a MCP kupangapo lero, kufufuta ndithu mfundo zimene amafotokoza mtsogoleri wa chipani chimenechi, Arthur Peter Mutharika. Ndipo potsatira zimene zitaona ndithu kuti lero pa 1 September, iwo ndithu a chipani cha DPP mosogozedwa ndi amene Arthur Peter Mutharika akuchitisanso ndithu misonkhano yoyimayima, koma misonkhano imeneyo ayichita ndithu ku Lakeshore area. Ndiye potengera ndi schedule yawo, imaonesa zona kuti msonkhano woyamba anauchita ndithu pa Mvera Road Block. Tikhulupira kuti ambiri upatsata bwino Mvera Road Block iti ndithu maladowa pamenepo. Tunde kuti no, ndi msewu ndithu umene unachoka ku Salima kupita ku Lilongwe. Ndiye kuchoka pamenepo anakachitisanso ndithu msonkhano wina pa Kamuzu Road. Ndiye tikhulupira kuti tikupadziwa bwino pa Kamuzu Road. Paja Kamuzu Road ndiye kuti ndi mboma la Salima, pamene ndithu mpotchuka kwambiri kumbali ndithu ya zochitika zosiyanasiyana pamenepo. Ndi pamenepo panasonkhana ndithu khwimbi la anthu. Ndi pa khwimbi limenelo, iwo ndithu Arthur Peter Mutharika anayankhula ku mtundu wa anthu amene ndithu anasonkhana pamenepo. Ndi asanayankhule pamenepo, tinaona ndithu kuti panayankhula Alfred Gangata, omwetu ndi wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani chimenechi ku chigawo chapakati. Ndeno kuchoka pamenepo, pamene ndithu amazayankhula amene Arthur Peter Mutharika. Ndi pamenepo anayankhulapo ndithu mfundo zambiri, kuphatizapo mfundo imene amanena zonena kuti akavoteredwa pa chisankho chimenechi, ndiwo azaonetsa kuti ndalama yopita ndithu ku madera aphungu ayikweza ndithu kufika pa 5 biliyoni Malawi kwacha. Ndalama zimenezi nzonena kuti ndithu akachite zitukuko zosiyanasiyana ku madera amenewo, aphungu ndithu amene azasankhidwe pa chisankho chimenechi. Ndiye kuchoka pamenepo, iwo ndithu tinaona ndithu kuti anapita kukayimanso pa Chipoka. Pa Chipoka ndi boma la Salima lomweli. Malo amenewo ali ndithu mphepete mwa msewu umene tikuti ndi wa Lakeshore, umene ndithu umakatulukira ku Balaka la Market, kumene kuti ndikuti ndi msewu ndithu wa M1 kuchoka ku Lilongwe. Atachezanso ndi anthu amene asonkhana pamenepo, anayimanso pa Golomoti. Tinaona ndithu kuti panali ndithu khwimbi la anthu. Tatiyeni tione zimene anayankhula mtsogoleri ameneyi. Kumapeto kwake ndithu tipitize ndi uthenga umene tifuna kukambirana, maka zokhudzana ndi misonkhano imeneyi. Ulemu wanu. Choyamba, ndiwosema kwambiri kuti mandanda ine maoni chonchi ndikuizo kwambiri inoye ndikala nkhope zanu nzosangala kwambiri, komanso inenso ndosangala kwambiri chifukwa chipulumutso chili pafupi. Inuwoye monga inana kuti navomera kuyanso kuimanso for two things. One, kuti ndipulumutse dziko lino, cha dziko lili mavuto pano pressure bantu, dziko lino mavuto pali government limene sikuona, sikumva kwa sakira chinthu chilichonse. They can't see, they can't do, they can't do anything else. Ndi Malawi sikuona ngati stagnant, tili pansi. Maiko onse, Mozambique, Tanzania, Zambia, Zimbabwe, Botswana, onse ali pamwamba, koma ife tili pansi. Tili pansi komani chifukwa cha COVID, chifukwa cha Friday, chifukwa chani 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 zosiyanasiyana. Komanso Ukraine, Ukraine. Komanso maiko mene mnaikoli Ukraine, koma akuzwa Ukraine sabwera. Sasa vuto, vuto, vuto wathu ni kupanda mtsogoleri. Chabwino, taona ndithu pamenepo, tamvanso pamene akuyankhulira Arthur Peter Mutharika. Iwo atu akupitiriza maka ndithu kuuza mtundu wa Malawi kuti akasankhidwa pa chisankho chimenechi, ali okonzeka ndithu kuti azawapulumutse ku mavuto amene abwera maka ndithu chifukwa cha utsogoleri wa a Dr Lazarus Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party. Tikukhulupirira kuti ambiri ndithu tikutsatira bwino kuti pamene ndithu ankachita kampeni mu chaka cha 2020, analonjeza ndithu zinthu zambiri. Ina mwa mfundo imene ankalonjeza inali ndithu ya fertilizer otchipa, kuti adzagulitsa ndithu 4000 mkanthu, mmene ankayankhula anthu amenewo. Komano atasankhidwa kulowa mboma, zinaoneka zoti zinthu zimenezo zinakhala zovuta kwambiri kuti ndithu azikwaniritse. Nde tikukhulupiriranso ambiri kuti tikutsatira bwino kuti amenewa masiku angapo apitawo akupitirizanso kulonjeza kuti fertilizer ameneyi ndi kuti amutsitsa mtengo, maka potsatira ndithu kuti mtengo wa fertilizer ndi kuti wafika patali kwambiri, ndi ochepa ndithu kuti amene angakwanise kufikira mtengo umenewo, chifukwa padakali panopa fertilizer wina ali pa 170,000 thumba la 50 kg, pamene ndithu wina ali pa 160 chakuti, ena wina 150,000. Ndeno potenga ndi mauthenga amene amafotokoza mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party komanso a running mate awo, ndi kuti no amafotokoza zonena kuti fertilizer amene ndithu amutsitsa mtengo, komano sakunena kuti atsitsa kufika pa bwanji, komanso tsiku loti alengeze mtengo umenewo sakunena kuti tsiku lake ndi liti. Posatira zimene zitaona ndithu kuti aku chipani chimene cha Malawi Congress Party akulozedwa chala kuti njira imeneyi ndiyongofuna ndithu kuti akopere anthu ndi cholinga kuti azavotere pa chisankho chimenechi, komano akangoti apeza mwayi oti alowanso boma, maka ndithu kuti akupitizanso kulamula, ndi kuti mfundo zimene zidzakhala zoti azipanga discard kapena kuti azitaya pena paliponse. Ndeno mtsogoleri amene Arthur Peter Mutharika akupitizanso maka kunena zona kuti azayesesa ndithu kuthana ndi mavuto onse amene ndithu nzika zikumana nawo, ngati mavuto ngati a kukwera kwa mitengo ya zinthu ndi zina zotero. Nde akachoka ndithu pa Golomoti pamenepa, ndi kuti akapitanso pa Bwanje, pamenepotu ndi boma la Ntcheu, komanso ndi kuti pa Bwanje pamenepa ndi mphepete ndithu mwa msewu umene tikuti ndochoka kusalima kukafika ndithu pa Balaka Market, kukalumikiza msewu wa M1. Ndi pamenepo ndithu palinso ndithu khwimbi la anthu limene likudikira mtsogoleri ameneyi kuti amve amfundo zimene awakonzera. Mwini maganizo pa nkhani imeneyi, pamene tinazo kuti a Peter Mutharika ndi kuti no kampeni ndithu akupitiriza kukopa anthu ndi cholinga kuti azavotere pa chisankho chimenechi, ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section. Koma popereka, tikumbukirenso kulemekeza maganizo a anzathu. Tisaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi cholinga kuti nkhani zambiri zamachitika ndiyoti zitha kutifikira mosavuta.